Timor-Leste no ASEAN kontinua reforsa polítika seguransa, hodi halo preparasaun ba prezidénsia Timor-Leste ba ASEAN iha tinan 2029. Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas akompaña husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel, kinta ne'e hala'o enkontru ho Vise-Sekretáriu Jerál ASEAN ba Asuntu Polítika Seguransa ASEAN nian, hodi ko'alia kona-ba pilár Komunidade Polítika Seguransa iha ASEAN. Vise-Sekretáriu Jerál ASEAN ba Asuntu Polítika Seguransa hateten, enkontru ne'e nu'udar parte ida atu kontinua reforsa Timor-Leste nia polítika seguransa ba preparasaun hodi asume prezidénsia ASEAN ne'ebé marka ona ba tinan 2029. So, the ASEAN Secretariat has been invited by the Ministry of Foreign Affairs and with the assistance of JICA of Japan to send a team here and to work with the political security track in Timor-Leste. So this means the Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Defense, the Ministry of Justice, the Ministry of Home Affairs, with the police, et cetera, to work together to see how Timor-Leste can begin implementing the undertakings that we have all agreed to implement under the ASEAN Political Security Community Strategic Plan, which is a 10-year plan beginning this year for the next 10 years. So, currently there is a 3-day workshop and we are having very interesting discussions. Timor-Leste is asking us how they can translate the ASEAN commitments into national commitments, how to marry the two, and we are having a very interesting time discussing this. Ministériu dos Negósius Estranjeirus ne'e iha polítika seguransa nia okos, um dos ministérius ne'ebé ke servisu iha pilár da polítika seguransa nian. Entaun, mai ne'e, hasoru malu ho ministru, tanba ita mak konvida duni, i haree servisu ne'ebé ke ita bele halo hamutuk agora, to'o ba ita-nia prezidénsia. Ne'ebé husi parte sekretariadu oferese sira-nia apoiu hotu kedas, para depois ita bele servisu hamutuk husi agora ba to'o ita-nia prezidénsia 2029. Apoiu saida mak Timor-Leste presiza? Sekretariadu sei fó apoiu hotu kedas, sei áreas hotu kedas, para depois preparasaun husi agora ba to'o. Ne'e sekretariadu nia servisu ne'e importantísimu, i tanba ne'e mak ita hakarak halo kedas ona koordenasaun ho sira iha inísiu, para depois ita-nia preparasaun ne'e másimu liután até ita-nia responsabilidade tuirmai atu sai uma-na'in ba ASEAN. Fó-hanoin fali katak iha fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba 11, hafoin submete pedidu kuaze tinan 10. No Estadu membru ASEAN deside ona Timor-Leste sei asume prezidénsia ASEAN iha tinan 2029. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.